To khajani takhuk tei bukhuk songno tei bayap chalairokno iko ang miya Agartala o thangwi khum bwsa pai tubumani norokno phunuknai. Khum naithok naithok, belai naithok naithok khum, norok bo hamjakgano hai ma tongo ang bo. Do kisa phunukdi camera. Iko. Tonga de, tei bo nai tikhlai tongo. Belai khum naithok naithok. Ba. Haya. Iko, naisik, phunukdi camera. Iko, mo bo naithogo. Morok, iko morok. Tabuk khe ang norokno tobo dai phunuknai. Bwswk naithok naithok. Ba, o tobo naithokmani, wow, pura mwchangmani. Ba. Re, bwswk matching. Tabuk obo dai, tei waisa nainai, mo mwchang mo mwchang. Ba. Re, mwchangmani. Naithok re, onek. Tabuk obo dai nainai mo mwchang. Ba. Ba, re. Bebak se mwchang bwle. Iko, iko mo hwnkha hinkhe, mane buphang scenery ta, mane obo khe kisa kotor wngo ta saya. Hwnkha hinkhe obo hwnkha hinkhe bwlai kwlwi achai kha hinkhe green wngo. Hwnkha hinkhe bwlai bura wngkha hinkhe kwchak kwchak wngwi haino naithogwi tongo, mane green bo tongo, buphang phangsa ono red bo tongo bwlai. Iko obo ekdom naithogo pura mar kheno. Hwnkhe iko omo hwnkha hinkhe to o Kailabari rogo sajokmani decoration khaimani khum. Obo bo tubui phaikha. Belai dam o khum. Dabo naithogo mar kheno. Iko omo rok jotono ang miya pai tubu himani. Hwnkha hinkhe masa bukhuk o khumno naithok naithokjagwi, hamjagwi, sida haino ano swngna ma phaikha. Hwnkhe chwng tabuk bukhukno kok thai thai swk ma swnglainai.